Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Juni tahun 2024. Alu bahan renungenta i jenda, Keluaren 34 ayat 21 seh ku bas ayat 28. Tema si enggo isikapken man banta, Nehi Padan Kerja Kerna Persembahen Kerja Rani. Nehi Padan Kerna Persembahen Kerja Rani. Ogeken kami kerna bahan renungenta, Keluaren 34 ayat 21 seh ku bas ayat 28. Enem wari ibereken kesempaten man bandu guna ndahiken dahinndu, tapi ola erdahin i bas wari si pepituken aminna gia paksa si e paksa nenggala ntah rani. Jadi, pedah-pedah enda labo saja untuk kalak Israel, tapi termasuk man banta pe si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. I ja Tuhan enggo mereken waktu enem wari man banta guna erdahin, I bas wari si pepituken, mari dage kita makeken wari si pepituken e guna pemuliaken gelar Tuhan. Bicara erdahin pe kita i bas wari si pepituken e, tapi si dahikenlah lebe dahin Tuhan, dung kari kita ndahiken dahin Tuhan, e maka banci ka siterusken kerna dahinta si langa erkedungen. E makana i bas ayat 22 katakenna, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena." Jadi, ngerana kerna mestaken kerja rani enda, pesta kerja rani enda pe salah sada tanda kiniersadan ntah pe menunjukkan kebersamaan i tengah-tengah perpulungen. Jadi, I bas mestaken kerja rani enda pe kari sesuai ras kondisi runggunta lah maka silakoken. Adi kin memang memungkinkan secara dana, tempat, dan waktu untuk pesta kerja rani, mejile adi silakoken. Tapi kalau tidak memungkinkan, la pe silakoken pesta kerja rani labo masalah. Ertina, kerja rani e bukan terletak di pada pestanya itu, tetapi kerja rani e terletak i bas bagaimana respon iman kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Jadi, Adi kataken kerja nina, biasana adi kalak Karo kerja dahndu ergendang, man ras-ras, me bage. Jadi, enda sisuekenlah kari i bas kondisi runggunta masing-masing. Gelah ola kari kita hanya fokus ku bas kerjana saja, tapi pemberian kita i bas kerja rani e enggo kurang bage, tapi fokus ku bas gendangna ntah manna saja, tapi persembahan kerja ranita enggo kurang. Iakap kami, bukan terletak kepada pestanya ketika melaksanakan itu, tapi bagaimana kita mengembalikan kerna pasu-pasu Tuhan i bas kerja rani enda. Jadi jelas ndai kataken ayat 22, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena." Jadi, peranin buah page si pemena si maksudkenna jenda e mekap peranin buah page yang paling bagus. Jadi, pestaken kerja rani tupung peranin buah pagendu si pemena, enda menunjukkan kehamaten man Tuhan. Ertina, i bas kita nehken persembahen kerja rani enda, yang terbaiklah kita berikan untuk Tuhan. Si mejilena, ola alu terpaksa, ola alu jungut-jungut, ola erbual man Tuhan. Ertina, kalau Tuhan sudah memberikan banyak sama kita, mari kita kembalikan yang terbaik untuk Tuhan. Beda kerina pendahinta, beda ka pemasukenta me bage, lit kita erjuma, lit erbidaga, lit kita pegawai swasta, pemerintahan, ertina apapun pekerjaan kita, i bas kerja rani enda, berikanlah yang terbaik untuk Tuhan. E maka seterusna jenda pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun tupung iperanindu buah kayundu. Telu kali setahun kerina si dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhanndu, Dibata Israel. Kenca enggo Kupelawes bangsa-bangsa i lebe-lebendu janah Kupebelang daerahndu, ise pe la nggit ncubaken erperang ras kam tupung wari raya si telu e. Ertina, kalau Tuhan sudah bertindak, apa pun bisa terjadi dalam hidup kita. Jenda jelas kataken ayat 24, ya. Kenca enggo Kupelawes bangsa-bangsa si lebe-lebendu, Kupebelang daerahndu. Ise pe la nggit ncubakenca erperang ras kam. Jadi, enda ngatakenca makana ketika Tuhan berpihak kepada hidup kita, musuh kita pun tidak akan mengganggu kita. E maka, uga gelahna banci Tuhan e lalap ermediate man banta, mari kita mengutamakan Tuhan dalam hidup kita. Mulai kin ndai ayat 21 katakenna, enem wari sidahiken dahinta. E maka wari pepituken, mari kita memberikan diri kita untuk Tuhan, ndahiken dahin Tuhan. Ola kari sibuk kita segedang-gedang wari hanya ndahiken dahinta, enggo lupa kita ndahiken dahin Tuhan. E maka, enda sada perenungen man banta, maka enem wari e enggo kap buen waktuta e ngukuri dirinta. Janah wari pepituken enda, mari kita memberikan hati kita, hidup kita, dan waktu kita untuk menyembah Tuhan. Banci nge kari sidahiken pe dahinta, tapi utamaken lebe Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 25 katakenna, "Ola persembahken roti si tama ragi tupung ipersembahkenndu asuh-asuhen man bangKu. Ola tadingken sitik pe seher pagi-pagi asuh-asuhen si igelah asum Wari Raya Paskah e. Tep-tep tahun babalah ku rumah Tuhan buah gandum si pemena i peranindu." Ayat 26 jelas katakenna, Tep-tep tahun, babalah ku rumah Tuhan buah gandum si pemena i peranindu. Ertina, setiap tahun babalah persembahan yang terbaik untuk Tuhan. Bicara 1.000 pe akapndu sada wari si tabungken selama sada tahun e, enggo me kap 365.000 sada tahun tupung kerja rani e me bage. E bicara 1.000, kai nge akapndu dat genduari 1.000 ya? Jajan anakta pe ntah labo 1.000 nari sibereken sada wari. Tah enggo me 2.000, 3.000 me bage. Ertina, selama sada tahun enda, Enggo kita ncari, mari dage bas kerja rani enda kita berikan yang terbaik untuk Tuhan. Memang kita punya kebutuhan, ieteh kami nge i bas bulan-bulan si genduari enda, anak sekolah masuk, anak kuliah masuk, banyak pengeluaran kita. Tapi percayalah kita, i bas mbuena pe pengeluarenta, Lit genduari rejeki, hidup kita ini pun bukan milik kita, milik Tuhan. Kerinana si lit bas kita e sikerajangen Tuhan, me wajar nge sada bagin siulihken man Tuhan i bas kerja rani enda. E maka tep-tep tahun babalah ku rumah Tuhan buah gandum si pemena i peranindu, yang terbaik, ula asal enggo saja, ula alu terpaksa. Ola alu jungut-jungut, adi jungut-jungut kita, Labo kari si dat ulihna i bas kita ersembah man Tuhan e. Adi alu terpaksa, labo kari si dat hikmatna. E maka alu ukur meriah kita mereken persembahenta i bas kerja rani enda. Alu ukur meriah. Sebab engkai? Kerja rani enda pe enda salah sada kal si mendukung dana keuangen i bas runggunta, klasis bage pe moderamenta. Sebabna genduari, banyak yang kita perlukan. Mungkin i bas runggunta pe mbue kari enda pengeluarenta tahun enda. Kenapa? Mulai dari pemilihan pertua diaken, lit ka kari pembinaan pertua diaken, penangkuhen pertua diaken, pelantikan BPMR, sidang klasis, me bage. Banyak pengeluaran kita tahun ini, tapi mari dage kita, jemaat Tuhan, kita lebe selaku kemahen Tuhan, pendeta, pertua, diaken, kita memberikan contoh kepada jemaat kita, belajar kita memberikan yang terbaik untuk gerejanta i bas kerja rani enda. Kita lebe para hamba Tuhan, sibahan contoh yang terbaik kita berikan. Janah adi enggo kari dung ilakoken kerja rani enda pe, man banta si mengkelola keuangan i bas gereja enda, man banta para hamba-hamba Tuhan, Mari dage sikelola keuangen enda alu takut akan Tuhan. Sebabna si mere persembahen kerja rani e la seri kerina latar belakangna. Lit deba ia mere, mungkin ada kelimpahan bas ia, ada berkat. Lit deba hidupna pas-pasen. Lit deba geluhna kekurangen, tapi iberekenna persembahen kerja ranina si muhina man Tuhan. Mari dage kita hamba Tuhan enda yang mengkelola keuangan itu, kita kelolalah sesuai pada porsinya. Lit si penting, tapi ada yang terpenting. Jangan semena-mena kita menggunakan keuangan gereja enda, sebab sen si ikelola kita la senta pribadi, tapi ada di sana tangan-tangan orang yang susah hidupnya. Mungkin lit kang je si ngemo ia makana banci terberekenna kerja ranina. Mungkin lit kang si lampas ia harus erbidaga ku tigan terpajak pagi, lit si perjuma, terkadang mungkin bisa juga gagal panen, murah ergana. Itu dia persembahkan untuk Tuhan. E maka mari kita, para hamba Tuhan ini yang mengkelola keuangan gereja enda kari kenca enggo kerja rani enda, ola kari perban mbue si dat ate-ateta menggunakenca, ntah lit kenaikan jumlah uang yang kita dapat dari tahun sebelumnya, ate-ateta mengkelolanya. Mari kita mengkelola keuangan gereja itu berdasarkan takut akan Tuhan. Bage pe mengkelola keuangan gereja enda sesuai pada porsinya. Sebab engkai la kerina seri kengasupenta ngawan ni perpulungen Tuhan i bas gereja GBKP enda. E maka ndai ayat 26 seterusna katakenna, "Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu susu indungna." Kedungenna nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah kerina kata-kata enda, sabap erpalasken si e Aku erbahan perpadanen ras kam, bage pe ras bangsa Israel." Musa ringan i datas deleng e ras Tuhan 40 wari, 40 berngi dekahna. La ipanna kai pe la ia minem. 40 hari, 40 malam Musa Ringan i bas deleng e ras Tuhan. La kai pe ipanna, la kai pe inemna, tapi hidupnya baik-baik aja. Orang yang hidup di dalam Tuhan, percayalah kita, adapun ujian, adapun masalah, hidup kita akan tetap baik-baik saja. Si pentingna kal, mari kita si inget lalap Tuhan e i bas kegeluhenta. Sesibuk apa pun kita bekerja, berikanlah waktu kita setiap hari untuk bersekutu, berkomunikasi dengan Tuhan. Seterusna jenda katakenna, isuratkenna i bas papan batu e kata-kata perpadanen e, e me 10 pedah Dibata. Jadi, 10 pedah Dibata enda, Ola ibahanndu patung si menyerupai Aku, ola isembahndu dibata-dibata si deban selain Aku, nina Tuhan me bage. Ola erbual, ola munuh, ola erlua-lua me bage. Janah pe, ikatakenna kana man banta, makana, "Hormati ayah dan ibumu, ingat dan kuduskanlah hari Sabat." Ola mengga ateta, sikerajangen kalak, ola, kita ingin mengingini milik orang lain. Tapi i bas 10 perintah Dibata enda, si pentingna kal si harus siinget, dua kal ngenca. E me kap, kita harus memperlakuken teman kita manusia bagi kita memperlakukan diri kita. Bage pe kita harus menghormati Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka uga kita menghormati temanta manusia bagi kita memperlakuken dirinta enda, ya? Man Tuhan e nge lebe kita harus bisa memiliki hubungan yang baik. Adi mejile hubungenta ras Dibata, enda kari banci sicidahken hubungenta mejile ka ras manusia. E maka konteksna i jenda e me kap kerna kerja rani me bage, nehi padan kerna persembahen kerja rani. Jadi, nehi padan, adi padan nine janji. Padan nine dahndu, ada janji di situ yang harus itepati me bage. Janah, kerja rani enda pe labo situhuna enda unsur paksaan man banta, tetapi ini adalah sebagai respon iman kita. Uga Dibata enggo ngkelengi ras mperdiateken kita, mari dage sirespon e alu mereken kerja ranita si mehulina kal nandangi Dibata. Beda kita enda, beda-beda nge kari pemasukenta. Beda-beda nge kari kita enda ndatken pemere-pemere Tuhan. Tapi i bas erbeda-beda pe pemere Tuhan e, percayalah kita maka Tuhan itu nggak pernah salah di dalam memberi kepada kita. Ertina, Tuhan itu selalunya sesuai dengan porsi kesanggupan kita mengkelolanya, makanya Tuhan berikan itu kepada kita. Ya, maka I bas ndai pengogenta enda katakenna, ya, ayat 28, isuratkenna i bas papan batu e kata-kata perpadanen e me 10 pedah Dibata, ya. Bas 10 pedah Dibata enda, banci kap kari si oge enda i bas Keluaran 20 ayat 1 seh ku bas ayat 17, ya. Enda enggo jelas kal ikatakenna, i bas 10 pedah Dibata enda dahndu, pedah Dibata si pemena ras si pelimaken, enda hubungen antara manusia ras Dibata me bage. Peenemken seh ku bas 10 enda antara manusia nge enda ras manusia bage. Jadi, engkai makana bagenda isingetken kami? Sebabna, uga makana kita isuruh pe kita nghamati orang tuanta, enda gelah gedang umurta i bas doni enda, enda pe, silakoken kita e me, untuk ndatken janji i bas Dibata nari. Kuncinya biar kita bisa berumur panjang nina erpalasken Kata Dibata, hormatilah ayah dan ibu kita, me bage, termasuk pe ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Jadi, adi kita sesama manusia, gua ka siban nina, ya, ola kita munuh, ola erlua-lua, me bage, ola nangko, ola ibahan-bahan salah kalak, jangan memfitnah. Bas gereja enda pe perlu ka nge kita enda dahndu, ya, jangan kita memfitnah satu dengan yang lain. Kita pe selaku kemahen Tuhan ula sipitnah jematta, jemat e pe ula ka fitnahna kemahen Tuhan e. Tapi adi lit salah temanta e, mari singetken me bage. Ola mengga atendu rumah kalak, ndehara kalak, budakna, lembuna, keledena, artina janganlah kita ingin mengingini milik orang lain. Jadi, enda me si banci sipelajari kita i jenda, Aminna gia enda berbicara tentang konteks kerja rani, tapi penting iakap kami pe i bas pelaksanaan kerja rani enda kari sesuai dengan kondisi gereja kita, ingan kita lah makana banci kari enda silakoken kerja nina ndai bagi bahan khotbahta. Me bage, sebabna sipaksaken pe kari sekian ka ada ngenta ka untuk man-man kita kerja rani. Edehndu banci kang memberatken man kalak si kurang buatenna me bage. Jadi, kita adi lit lebih bereken Tuhan berkat e man banta, mari kari bas kerja rani e situduhken dage berkat Tuhan e lebih sialoken, lebih ka kari sibereken bas kerja rani e, ula kin sinen rusur kalak si teruken asangken kita e. Tapi cobalah kita belajar menjadi contoh, kalau banyak berkat Tuhan itu, banyak kita tunjukkan i bas kita nehken kerja rani enda nandangi gereja Tuhan. Jadi, i bas diskusinta pe minggu enda, mari sievaluasi kerja rani tahun si lepas, jenari sidiskusiken ras sibereken masuken ntah usulen man runggun gereja, kerna kai-kai saja si perlu ilakoken i tengah-tengah perpulungen gelah kerja rani silakoken banci sembaba kiniteken ras kuantitas bage pe kualitas persembahen kerja rani i bas tahun enda. Jadi, mungkin tahun lalu sedikit kita dapat. Jadi, tahun enda uga maka banci tergugah hati jemaat e. Ternyata, pertama dulu, untuk menggugah seseorang dia memberi kepada Tuhan, rohaninya dulu diperbaiki. Karena siapa pun kita ini, kalau rohani kita tidak baik, sebanyak apa pun berkat yang Tuhan berikan, pelit nge kita lalap man gereja enda. Tapi kalau rohani kita sudah baik, kita akan belajar untuk memberi, la ngalo ngenca ateta. E pe perlu kang kita ula kari ngalo ngenca ateta bas gereja enda. Tapi belajarlah kita memberi kepada gereja ini. Kita hamba Tuhan, jemaat, mari kita ras-ras i bas kerja rani enda kari, siberikanlah yang terbaik. E maka, diskusiken ras bereken masuken tah usulen man runggun gereja kerna kai saja si perlu ilakoken i tengah-tengah perpulungen, gelah kerja rani si ilakoken banci sembaba kiniteken ras kuantitas. Jadi, bas kita kerja rani enda, labo kari masalah buena si harus siperjuangken, harus sekian target kita, labo target kal si man ayaken. Engkai? Kiniteken perpulungen e nge perlu lebe sipekena. Gelah kita pe ola kari kita sibuk lalap untuk mengejar target, untuk memprioritaskan uang, tapi lupa kita membangun kerohanian di tengah-tengah gereja. E man banta perpulungen Tuhan pe, man banta kemahen Tuhan pada khususna. Mari dage kinitekenta lebe sipekena, kinitekenta ras kiniteken perpulungen e sipekena, gelah banci kari keinginanna untuk memberi semakin baik. Sebabna adi lalap kita hanya meminta uang, uang, dan uang, tapi tidak ada kita berikan hal-hal yang bisa menumbuhkan keimananna, enda labo kari banci maksimal bage. Maka gelah banci sembaba kiniteken ras kuantitas nina ya, keimanan, kerohanian jemaat itu juga harus kita perhatikan. Ula kari sen ngenca lalap sipepulung, tapi kinitekenna e la siperhatiken. Bage pe kualitas persembahan kerja rani i bas tahun enda. Jadi, kualitas persembahan nina enda dahndu, kualitas enda akap kami labo kari masalah jumlah mbue atau sitik, ya. Tapi kualitas e ningen bagenda, banci ka erjuma kita. Rani nge kita, la merga. Uga ninta mereken si mehulina. Banci saja ka merga, la ka kita rani. Uga ninta mereken si mehulina. Jadi, berbicara i jenda kerna kualitas, enda kap kami kembali kepada iman. Yang kita imanilah yang kita berikan kepada gereja ini, kepada gereja Tuhan. Labo terpaksaken sesekalak jelma untuk mere. Adi enggo kin lit ukur ersuruh i bas kita, i bas kekurangenta pe ngasup kita mere. I bas keterbatasan kita pun kita masih mau memberi kalau lit ukur ersuruh, lit i je kiniteken si turah. Tapi adi la lit kiniteken si turah i je, i bas kelimpahenta pe banci nge kita pelit. E makana i jenda si penting kal pemena e mekap sentuhan untuk meningkatkan kinitekenta, keimanan kita kepada Tuhan. Jadi enda tugasta sebagai kemahen Tuhan, mari dage kita memperhatikan pertumbuhan keimanan jemaat kita, Gelah dung kari si e, i bas ekonomi si idatkenna pe, banci berekenna kerja rani yang terbaik untuk Tuhan. Jadi enda me ndai, adi siidah ndai Musa i jenda, 40 wari, 40 berngi ia la man, la minem kai pe, tapi Tuhan yang memelihara dia. Ertina, i bas ia mengutamakan Tuhan dalam kehidupannya, ternyata hidupnya baik-baik saja. Kita pe bage kang, percayalah kita. Kalau kita mengutamakan Tuhan dalam hidup kita, semuanya akan baik-baik saja. Jadi jenda ndai isuratkenna i bas papan e kerna 10 pedah Dibata. 10 pedah Dibata enda enggo siangka, enggo ndai ogeken kami, age banci ka sibaca pe kari bas Kitab Keluaran pasal 20. Jadi, enda me si menjempa kita guna banci nehken persembahen si mehulina nandangi Tuhan. Uga hubungenta ras Dibata teridah e ras hubungenta ras manusia. Uga hubungenta man Dibata, bagaimana kita mehamat man Dibata, pasti kari yang terbaik kita berikan i bas kerja rani enda. E maka kita pe sapih-sapih kita kari ngawan ni perpulungen. Ola ka kita sinehen temanta si lemahen asang kita i bas memberi. Tapi nehenlah kemampuanta. E maka adi lit temanta si kurang buatna asa pe iberena, ya, bersyukurlah kita, karena ada juga nanti orang yang memberi mungkin labo kin lit bas ia e ngenca. Dan ula terpaksaken. Jadi, i bas kita kerja rani enda labo terpatokken asa kai kita mere. Labo keterpaksaan. Adi memang la lit kal, ugalah ningen me bage. Tapi kalau ada, jangan berbohong kita kepada Tuhan. E maka enggo pe kari sialoken kerja rani enda, mindo kami man banta pengelola keuangan hamba-hamba Tuhan kita ini, sikelolalah dengan baik. Sikelolalah dengan takut akan Tuhan. Sebab sen si ikelola kita adalah uang bersama. Erpengarapen kami maka kerja ranita tahun enda kari pasti yang terbaik kita berikan. Sue ras kalender gerejawinta, adi minggu kerja rani kari i bas awal Juli, amin i japa pe kita ringan i bas pelaksanaan kerja rani enda kari, sue ras kondisi jemaatta, kondisi runggunta elah kari sibahan i bas pelaksanaan kerja rani enda, janah kami percaya makana adi enggo kin lit kiniteken si turah i bas kegeluhenta enda, pasti kari yang terbaik kita berikan untuk Tuhan. Selamat mempersiapkan diri untuk pelaksanaan kerja rani. Amin.